Boleh, Pak. Pak. Mak. Yo, boleh tu. Tapi sungguahpun amak tatapek kato talimpah parundiangan, sarapeknyo sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW, umumnyo sagalo undangan kito yang hadir pado malam kini. Iyolah. Nan di tanah lantai, nan disungkuik atok, batin di ateh rumah nangko. Iyo. Jikok manimbang, jikok basiang di nan tumbuah, jikok manimbang ateh nan ado lah tumbuah sarupo iko kini. Iyo. Satiok tando ado manunjuakan. Bana. Cawang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Iyolah. Alah kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Dek karano lah bacapek kaki, baringan tangan anak mudo matah. Manantian ka minum kopi dari ka tangah lah ka muko, lah tibo di hadapan kito nan basamo. Iyo. Baruponyo pintak jo pinto dari ambo ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Iyo. Tangan kito basuah, aia kito minum, minum kopi kito makan. Kandak buliah pintak balaku. Tabilang sampai dulu, Mak. Sampai kalau tu. Umpamo alah, Mak. Kok bana di lahia, undiang kapalo mudo basawian lakeh. Oh, kato basawian lakeh, undiang bapulang capek. Iyo. Tatapek kato talimpah parundiangan mangkek ambo. Tapi sungguahpun mangkek ambo, sagalo niniak mamak, imam katik, labai pagawai, cadiak pandai, gadang ketek, tuo di bodo, di lingkuang adaik di pusako. Bana. Oh, tuan jo panondang kapalo mudo. Kok dapek sogang dibulihi, dapek baduo dipaduo, dapek basamo dipaiyoan. Iyo. Ambo tariak katonyo pakai palawan tanto mangolah, mananti kapalo mudo diparintah. Sampai, Mak. Alah. Jadilah, Mak, barupo dah, Mak, manuruik pasan nan biaso. Tantu kato dijawek capek, undiang dipulang lakeh. Iyo. Barupo dek banyak tasabuik dek ambo, imam katik, labai pagawai sagalo, Mak. Tantu ketek lawan baiyo, gadang lawan bapakaik. Baiyo Mak dulu mananti jo ambo sabanta, kan baitu bana, Mak? Iyo. Indak dek ambo tantang itu, Mak. Dengan insya Allah, balapangan tantang itu, Mak. Baiyo, baiyo kami dulu. Insya Allah, Mak. Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Kumbali parundiangan. Iyo, Mak. Tempo di awal tadi janji istirahat, namo pintak mancari kato nan sabulek bana nan sabuah, dek Kapalo Mudo alah bananti, dek ambo alah baiyo pabukaan. Iyo. Dikaji awal saketek supayo tahu atie, tadi badalih kato misa, dimisalan kato, ibaraik Kapalo Mudo tadi. Balah cewang di langik, tando ari ka paneh, gabak di ulu, tando ari ujan, tiok tando manunjuakan. Iyo. Karano lah bacapek kaki, baringan tangan, ateh namo anak mudo matah, silang sapangka, makan aia sarato minum kupi. Bana, Mak. Kahandak ateh namo silang sapangka, malalui Kapalo Mudo, dadok kito nan basamo, badapek tangan dibasuah, aia diminum, minum kupi dimakan, kahandak buliah pintak balaku. Kan model itu. Bana, Mak. Kini, basuah jo banundang Kapalo Mudo, mungkin kahandak raso ka bagiah, pintak raso ka balakuan, iko ibaraik urang sumbayang di musajik ko, Kapalo Mudo. Iyo. Kok katik balabai, sumbayang baimam. Iyo. Imam malah dek Kapalo Mudo, dek manjadi makmum kami di siko. Sampai, Mak. Alah. Jadilah, Mak, barupo dek Mak manuruik undang-undang lamo, yo. Iyo. Sumbayang baimam, katik balabai. Pabilo imam lah angkek takabia, tantu makmum ikuik pulo. Ado pulo. Barupo dek ambo kini, Mak, dak sampai kito di tujuan mukasuik. Samo-samo kito bacolah, pasal saniaik kito basamo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pai lua tu. Nah, nah. Ini lagi. Belakang, belakang lah, tak banyak, ya. Undang-undang Kapalo Mudo, kok dapek sorang, dibulihi, dapek baduo, dipaduo, dapek basamo, dipaiyoan. Iyo. Cadiak kato nan pakai, palawan kato babalah. Baiyo ambo dulu, mananti kapalo mudo kali. Sampai, Mak? Alah. Jadilah, Mak, baru kue dah, Mak. Ateh bana di layie kato jo capek rundiang di pulang lakeh. Iyo. Baru kue dah, Mak, ado duo jo batigo namo. Dapek surang di bulek, dapek baduo di paduo, dapek batigo di pabaan. Iyo. Baru kue kini dah, Mak, ado duo batigo. Itu batarik kato jo pakai bailo bana jo rundiang. Baiyo, Mak, dulu mananti jo bacabata. Kami tu bana, Mak. Iyolah. Indak dah ambo tantang itu, Mak. Asal dikandak ka buliah, pintak ka balaku. Insya Allah, Mak. Baluangan. Baluangan. Ah, baiyo kami dulu. Iyo, Mak. Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Kumbali parundiangan. Iyo, Mak. Tempo nan di awal tadi, janji istirahat nan mamintak, bialah mancari kato nan bulek bana saruak. Babulek lah buliah dilorong, picak lah buliah dilayangan. Iyo. Tantang kato nan bajawab, rundiang baka bapulang, untuak Kapalo Mudo, tatumpah jo ka badan diri ambo di kalari Kapalo Mudo. Sampai, Mak? Alah. Jadilah, Mak. Baru kue dah, Mak, tantang kato. Iyo. Baru kue dah, Mak. Lah batarik kato jo mufakat. Tatapik jo parundiang dek Mamak. Kan itu bana. Iyo. Indak ado pun itu, Mak. Itu lah, Mak. Lain daripado Mak jadi duo ko lah, Mak, bana. 10 tambah 1, Mak. 11 bana kali baiak, eh. Sampai Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Baru pun Kapalo Mudo urang panggalak dado lalok, urang pamurah hati, panggalak dado lalok, paniko dedek datang. Kalau salai kato ambo jawab, rundiang ka pulangan, tua pado ambo, kalau ambo bana, cak pikir Kapalo Mudo, kan boleh tu? Bana, Mak. Kapalo Mudo. Iyo. Sunaik kato ulang. Dibilak kato nan tadi, dibaco kato nan kini. Iyo. Alah kato Kapalo Mudo tadi. Kanai aia lah baremang laruik, mato lah babuang di takabuak, bacaliak lah jauah-jauah ampia. Pangana lah ilang-ilang timbua. Iyo. Rokok paluah di dado nan lah kariang, rokok sabatang nan lah abih, ketek manetek alah pulo. Bana, Mak. Baa kini, elok diansua-ansua nan basamuik, dilayuang-layuang basalilik, dikayuah-kayuah nan basampan, untuang sampai ka Suarang, bilang jauah ka nan dakek, dan barek ka nan ringan, supayo kato ndak bahancua. Iyo. Alah ancuan tambahan sabaliak pado itu, ado nan takana di ati, nan takilan di pikiran, nan manyambuik, nan manampuah jalan nan luruih, nan manyambuik kato nan bana, aso nan buliah kato disabuik, aso rundiang ka dibaco. Kan iyo itu bana, Kapalo Mudo? Bana, Mak. Nah, kini baitulah, Kapalo Mudo. Asal jalan luruih nan batapuah, kato bana nan basabuik, tasabuiklah dek Kapalo Mudo, dek kami danga basamo. Alhamdulillah, Mak, kandak lah buliah, pintak lah balaku. Kato lah buliah disabuik, rundiang lah buliah ka tangahan. Iyolah. Apo kanti kito tahu, Mak? Iyo. Tapi sungguah pun ka Mak, tatapek kato talimpah parundiang. Sarapek sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, gadang ketek, tuo jo mudo, umumnyo sagalo undang kito yang hadir pado malam kini. Iyolah. Dek karano lah disaru niniak jo mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT jo Pak RW. Iyo. Kok nan jauah nan lah tibo, kok nan dakek nan lah datang. Iyolah. Jauah lah disonsong, dakek lah disalami, lalu dibawo ka kadudukan. Iyo. Duduak di kasua mananggalo, di ateh tirai talangik-langik, di lingkuang tabia sakuliliang. Iyo. Lah di dalam barih jo balabeh, di dalam cupak dengan gantang, lah dikanduang adaik jo pusako. Iyo. Baru punyo di ambo kini, cameh ambo nan ka nyuik, tagambang ambo nan ka jatuah. Iyolah. Kok tibo indak tasalaman, kok duduak indak tapabasuah. Ah, itulah mintak sipaik rila jo maaf dakek niniak mamak kami sagalo hadirin nan hadir malam kini. Sampai Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Baa di Kapalo Mudo, sainggo urang ari bijaksana, urang acang-acang dalam medan. Ado macam camin sakali, sagamang nan ka jatuah, agak-agak raso tariang. Iyo. Baa rupo pamintaan di Kapalo Mudo, kok jauah indak tasonsong, kok dakek indak tasalami, kok duduak indak pado tampek. Iyo. Aku nak mamintak rila dengan maaf kapado sadonyo kito yang hadir pado malam kini. Bana, Mak. Ndak. Kini, Kapalo Mudo, undang-undang Kapalo Mudo tadi, dek salai undang ka Padang Basamo. Ambo paiyo lo dulu, Kapalo Mudo. Insya Allah, Mak. Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Sapanjang panyampaian Kapalo Mudo tadi, nan mangusuah, nan manggamang, cameh ka langik, tagamang ka jatuah. Iyo. Itu nan Kapalo Mudo sabuik tadi tu, kan mambuek kito basamo. Iyo. Asal kito sapakaik banjir batimba sajo itu. Kito sarah aja ka nan tahu, Kapalo Mudo. Gawa jo wiwai tu. Iyo, Mak. Amak. Iyo. Tapi sungguah pun ka Amak tatapek kato talimpah parundiang, sarapek sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW. Iyo. Umumnyo sagalo undangan kito yang hadir pado malam kini. Iyolah. Tadi tantang basipinah, kok kandak lah buliah, pintak lah balaku, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu. Iyo. Kok mati lah jaleh pandang kuburan. Iyolah. Baa ruponyo kini, Mak, tadi tantang, tadi sakulik merah, kini sakulik putiah, tadi tantang sambah manyambah, kini pihak kapado siriah. Iyo. Baa ruponyo kini, barundiang di adapan niniak jo mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW. Iyo. Tantu tabawan taratik majilih lelo kurenah angkuah tampan. Alah taratik di majilih lelo kurenah angkuah tampannyo. Iyolah. Disusun jari nan 10, diunjamkan lutuik nan duo, ditakukan kapalo nan satu. Iyo. Taangkek tangan tabilang buah parsambahan. Iyo. Sinan kato disabuik mangkonyo elok, rundiang di katangahan mangkonyo rancak. Iyo. Baa ruponyo di ambo, Mak. Sarik mamancak nan sampik, suka batenggang nan tidak, suka nak kama diadokan. Iyo. Kampuang paneh, kampuang takuruang, di baliak kampuang Sungai Rotan, ujan paneh dapek balinduang, suka nak kama ka diadokan. Bana. Baa ruponyo kini, satantangan taratiknyo majilih, dianjuang tinggi, diambak gadang, ditanai bagai gumalo, dijujuang bagai mangkuto, disimpan di biliak dalam, dikunci di lua, dipasak di dalam. Iyo. Kuncinyo niniak mamak nan megang. Iyo. Baa ruponyo kini di ambo, Mak. Kato sajo ka disabuik, tujuan mukasuik sajo ka dikatangahan, kandak buliah pintak balaku. Tabilang sampai dulu, Mak. Sampai, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Baa rupo di Kapalo Mudo, salai tu, kok bakandak indak sadang sakali, bajalan indak sadang salangkah. Iyo. Tadi, kandak tadi. Lah, ciek kaduo, kini lah katigo. Iyo, Mak. Kini, kok ateh bana di layie, basuo jo undang Kapalo Mudo tadi, ba, kok kato jo ati undang bapulang kateh. Iyo. Dia tasabuik dia samo-samo. Mupakaik lo kami dulu nanti, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Alah. Jadilah, Mak, baa rupo dah, Mak, dah, Mak, ado duo batigo. Atau surang dibuleti, atau samo dipabaan. Iyo. Baiyo jo Mamak dulu mananti jo sabanta, kan baitu bana, Mak? Iyolah. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Dengan insya Allah, balapangan tantang itu. Baluangan. Baluangan, Mak. Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Kumbali parundiangan. Iyo. Tempo nan di awal tadi, carito Kapalo Mudo dari awal sampai akhir, kok nan duo kareneh lah sanai tu, kok laweh lah batapi, buntak lah basuduik. Iyo. Kini tibo di tapi sambah. Anak carito kapalo mudo tadi, ko asih bana di lahia di hadapan niniak dengan mamak, di hadapan medan nan majilih. Iyo. Kok kato nan ka disabuik bana ka dikatangahan, kan iyo ndak eh. Sagalo ai tabawo tarati di majilih, lelo kenahan buah dengan tampan. Iyo. Apolah dikatokan tarati di majilih, lelo kenahan buah dengan tampan. Tarunjangkan lutuik nan duo, tatakuang kapalo nan satu, tasusun jari nan 10. Tangkek sambah, sinan kato mangkonyo elok, sinan bana ka dilaluan. Iyo. Kini, kok bakahandaklah tantang nan ka caba, bakahandaklah tantang nan ka buliah, mamintaklah tantang nan ka caba. Sekedar kato sajo nan ka sabuik, bana sajo nan ka dikatangahan, kahandak buliah pintak balaku, kan model itu. Iyo, Mak. Baa kini, dek ambo kapalo mudo. Iyo. Karano lah basabuik, lah babaco, kalau lai kito sapakaik baliak batimba, antaro kito timba baliak. Tago taratik sambah, di ma maso kito bawan, kok ilang pusako ateh buek. Garak pusako ateh buek, ilang janji karano dek, ilang pusako ateh janji, ilang pusako ateh buek. Iyo. Bapakaik kito baliak batimba. Samo-samo sini tu di ma maso kito bawan. Bana, Mak. Nah, kalau lah basabuik, lah babaco, lah samo di babawan, Mak, kalau betul. Alhamdulillah, Mak. Kandak lah buliah, pintak lah balaku. Baru punyo kini, Mak. Tadi sapuluik merah, kini sapuluik putiah, tadi tantang sambah manyambah, kini pihak kapado siriah. Iyolah. Alah kini pihak kapado siriah, sairiang balam jo barabah, balam tibo barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, sambah tibo salam kambali. Iyo. Talatak puntiang di ulu, di bawah kiliran taji, bamulo kato dahulu, tigo limbago nan tarjadi. Bana. Manolah tigo nan tarjadi, partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Iyo. Sambah manyambah dalam adat, tali batali jo undang-undang, tasabuik jo muluik manih, budi elok tali ingkatan, bahubuangkan silaturahim, banamo adat sopan jo santun. Batua pulo. Alah dinamokan adat sopan dengan santun. Rajo Alam di Minangkabau, pamuncak di Limo Puluah, carano urang namokan. Iyo. Carano banamo, carano banja, di baringan tangan anak mudo matah. Ya. Mancari siriah ka gagangnyo, mancari pinang ka tampuaknyo. Dengan izin Allah, siriah dapek, pinang basuo, lalu dikarang ka carano. Iyo, bana. Carano batadah jo piriang putiah, batutuik jo alai lamak, balingkuang jo alai pinang. Dari ka tangah lah ka muko, lah tibo di hadapan kito nan basamo. Bana, bana. Baru punyo pintak jo pinto di ambo, ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Mamintak ateh nan buliah, mangabuik ateh nan caba. Manyawok kami di nan salasai, maelo di nan janiah. Siriah salai kito cabiak, pinang salai kito gatok, sadahnyo kito palik, santonyo kito jujuik. Lalu dimakan sakapuih surang, labiah sakapuih rancak bana. Kandak buliah pintak balaku. Tabilang sampai dulu, Mak. Sampai, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Oh, penting urang, kok lain ladang, lain baniah, lain lubuak, lain ikan, lain pulo paratai, Kapalo tadi. Iyo, Mak. Lah, pasuonyo nan Kapalo Mudo tadi liak. Wah, dapek surang ni, dari bulek, dapek kaduo, di paduo, dapek basamo, di paiyoan, sabab itulah kapalo ni, wah. Iyo. Ah, ndak bataliak doh, kato bakai, baiyo doh, kami dulu, nanti Kapalo Mudo. Jadi lah, Mak, baru pue dah, Mak. Basuo lo undang tadi baliak, dapek surang di bulek ti, dapek basamo di pabaan. Batarik kato jo pakai, baelo bana jo rundiang. Kan itu bana, Mak? Iyolah. Dengan insya Allah, Mak, balapangan tantang itu. Baiyo kami dulu. Iyo, Mak. Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Kambali parundiangan. Jadi, Mak. Tempo nan di awal tadi janji istirahat nan bamintak, mancari kato nan sulek, bana sabuah kato, bulek alah buliah digolehan, picak alah buliah dilayangan. Tantang kato nan bajawab, rundiang nan babutangan, ado tumpa jo ka badan diri ambo, baa Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Alah. Jadilah, Mak. Baru pue dah, Mak. Dek bacari di kampuang jauah juo, duo kali bana kato surang kana surang, suruah ka amak juo, amak juo baliak parundiang ambo. Kan itu bana, Mak? Iyolah, iyolah. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Dengan insya Allah, Mak. Balapangan tantang itu. Baruangan, ya. Basunaik kato diulang, dibilak kato nan jadi, batua kato nan kini. Alah Datuak Kapalo Mudo nan kini, ko nan kuriak iyolah tinggi, nan merah iyolah sago, nan baiak iyolah budi, nan indah iyolah baso. Iyo. Elok budi karano rokok, indah baso karano siriah, indak na ukok ambo sanedo, ko Kapalo Mudo kan alah juo. Iyo, Mak. Apo itu? Ko dapek pintak sanedo jo kito. Ko siriah dicabiak, pinang digatok, sada dipahik, santo dibiduik, dimakan siriah salasa. Iyo. Habih kapua surang, habih kapua cak bana. Pamintaan di silang sapangka, malalui Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Ako basuo jo undang Kapalo Mudo, ko cameh lah kami tantang kami. Tagamang tantang ka jatuah. Ako minta izin dulu ka Kapalo Mudo, bacandiak. Sia Kapalo Mudo dulu, anu, anu. Jadilah, Mak. Baru pun dah, Mak, mau cameh je nan kanyuik, tagamang je tantang ka jatuah. Tantang masalah sia. Ibarat bali kabau taranak, Mak, eh. Betul, betul. Kalau ka untuak di taranak, tantu cadiak pusa. Baru pun dah ambo, Mak. Iyo, cameh lo ambo nan kanyuik, tagamang lo ambo nan ka jatuah. Iyo. Ka maklum lah, Mak, awak di rantau urang. Ah, betul. Banyak nan kurang, pun nan labiah. Iyo. Ah, kok santiang mintak dibilai, lamah mintak ditawa. Kandak buliah mintak balaku. Sampai lo, Mak. Sampai, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Baru pun di Kapalo Mudo, sanedo ado juo nan marusuah, nan magamang, maklumlah awak sanedo di rantau urang, yo. Iyo, Mak. Banyak sanedo nan kurang pado nan ado. Iyo. Banyak nan indak pado nan lain. Iyo. Kok santiang mintak dibilai, lamah mintak ditawa. Kok aceh ka bana lai, kok lai ado, Kapalo Mudo. Iyo. Kamu, tu, baik. Iyo, Mak. Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Kambali ka rundiangan. Iyo. Tempo nan di awal tadi, janji istirahat nan bapintak. Dalam mancari kato nan sulek bana sabuah. Di Kapalo Mudo alah bananti, di ambo alah bapaiyo. Iyo. Kini, sunaik kato diulang, dibilak kato nan jadi, dibaco kato nan kini. Iyo. Alah kato Kapalo Mudo tadi. Kok dapek makan, siriah dicabiak, pinang digatok, sada dipalih, santo diiduik, dimakan siriah, sakapua surang labiah sakapua elok bana. Iyo, Mak. Kini ado undang-undang Kapalo Mudo juo, siriah ko ado nan tigo masak, ado yang duo. Iyo. Kok tatampuah dek kami beko salah ciek. Ali ka baa lo dek Kapalo Mudo ko. Sampai, Mak. Alah. Jadilah, Mak. Baru pun dah, Mak, manuruik pasan biaso tantang masalah masak siriah. Ado tigo, ado nan duo. Iyo. Alah nan tigo. Nan partamo masak di batang, kuniang manyalaro jatuah ka bumi Allah, masak juo di namuah. Iyo. Nan kaduo, siriah dicabiak, sada dipalih, santo dijujuik, lalu dimakan sakapua surang. Iyo. Masak siriahan namo. Batua. Nan katigo, siriah ndak dicabiak doh, sada ndak dipalih doh, santo ndak dijujuik. Diimbauan kiri jo kanan. Iyo. Abiah adaik bakarilan, masak jo mupakaik di namuah. Batua, batua. Kok tasuo dek Mak salah ciek ka baa tu dek ambo. Baru pun dek ambo, Mak, tantang itu. Iyo. Ibaraik urang mambaka lilin, yo, Mak, ka malenggok dituruikan, Mak. Boleh tu? Iyo, Mak. Ah, kini jo mupakaik lah masak siriah Kapalo Mudo. Lah basidahan jo undiangan. Alhamdulillah, Mak, kandak lah buliah, pintak lah balaku. Ah, nan carano ambo batambahan sinan dulu, Mak. Ah, gitu. Jadilah, Mak. Amak jo nan ambo imbau. Jadi. Tapi sungguah pun Amak, sagalo nan tabaco tadi, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW, pemuda, pemudi, tuo, mudo, gadang, ketek. Umumnyo sagalo nan kito nan ado pado malam ini. Iyolah. Baru punyo tantang masak siriah. Kok mudiak lah baulu, kok ilia lah bamaro. Kok mati lah jaleh pandang pakuburan, lah bakantian kito tantang itu. Iyo. Baru punyo kini. Dari ciek nak duo, dari tigo nak ampek, dari ampek nak limo. Tapek di nan kaanam kini, Mak. Iyolah. Alah, tapek nan kaanam. Dikaji awal saketek nak basobok akienyo. Iyo. Alah dikaji awal saketek nak basobok akienyo. Dek karano lah babaua duo dunsanak kito di antaro duo suku. Iyo. Dari sabulan lah ka 2 bulan, dari satahun lah ka 2 tahun. Iyo. Mako, dapeklah surang anak. Iyo. Dapeklah surang anak sari lahia, sari banamo Fatimah binti Nur. Binti M Nur. Jadi, dari ketek alah gadang, Iya. Kok gadang lah mambang pintu, kok tinggi lah manjak palang. Iya. Ibarat kacang ko mah lah duo lai daun, lah patuik dicarian junjuangannyo. Iyolah. Itulah, Mak, nan kami ampan, sayok nan landai, paua nan lunak, kabake niniak mamak kami, sado yang hadir pado malam kini. Sampai ka Pulau Mudo. Sampai, Mak. Sapanjang carito Kapalo Mudo tadi, cuma dikaji awal saketek supayo tahu akhir. Iyo. Karano babaua dunsanak kito sanai tu duo suku. Kabatulan barakaik kumayan dipanggang, barakaik Makkah jo Madinah. Malam elok. Mudah-mudahan doa dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dapeklah kuto. Iyo. Kuto tu ado nan duo, ado kuto laki, ado kuto padusi. Bana, Mak. Kebetulan kuto padusi yang tumbuah di ketek rumah ko. Iyo. Kini bagai urang ko ketek, sanai itu malintang ayah jo induak. Kalau gadang malintang mamak dengan niniak. Iyo. Ikolah, ko mamunggu-munggu kaciak padang bilah. Ati namo Kapalo Mudo, Sinawa Pangka. Ko nak mangabaan sayok nan landai pauah nan jinak bangkek niniak dan mamak dan umumnyo sakito nan hadir pado malam kini. Bana, Mak. Ndak kini Kapalo Mudo. Bahaso urang, sabalun kandak kami agiah, pintak kami kalakuan, mano tahuan. Iyo. Sanak kito. Kok ado mamandi-mandi, banaza-naza. Kok kadang lah ko awak atu neen kali timo. Iyo. Ako dapek tagang bayi. Siang anak bulan, supayo dek kami, kami danga basamo. Kalau indak beko, yo samo-samo kito cari lah, bro, bro. Jadi lah, Mak. Iyolah. Baru kue dah, Mak, di siang nak bari, tangah nak bulan. Iyo. Tantangan masalah, anu namonyo, kok ado namonyo niniak taruang. Iyo. Kok garah jadi tengkurak. Rupo ado, Mak. Rupo ado nan banamo Marianto bin Darpilis. Iyo. Anak di apak ai. Anak di apak ai. Kanakan di, kanakan di ayah. Di mamak ai. Ado ayah. Lah. Iyolah tatanyo nak urang, Mak. Dek cameh nan ka rugi dek arok nan ka balabo. Iyo. Jadi, wakatu mananyo anak urang ko, istilah surang baduo lai tabawo ni namo, Mak. Iyo. Singko kan panjang, duit, sakarek kan panjang juo. Iyo. Itulah, Mak, yang dikabakan laki niniak mamak kami. Sampai Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Rupo mandanga keterangan Kapalo Mudo ti sanang dalam ati, sajuak kiro-kiro. Iyo. Kalau memang lah ado Kapalo Mudo lah bahari babijaksana, kok mo dulu, kok cameh nan cameh, agama karajo, kok takuik nan ka rugi, arok nan ka balabo. Iyo. Iyolah ta langkahan kaki, tayunan tangan, talantak tanggo urang. Iyo. Iyolah tatanyoan. Kok dulu tu, kok ateh sorang baduo, lai pai niniak mamak. Iyo. Kok sakuduang ka panjang, sikuik ka panjang juo. Iyo. Nan niniak mamak yang ado kini, tingga di Padang Sanang, ka bukik dapek aia, ka lurah, ka lurah dapek aia, ka bukik dapek angin. Iyo. Kan model itu, Kapalo Mudo. Bana. Kito tanyo model itu dulu, Kapalo Mudo. Kito kokoh ni siko, Mak, eh. Lah, cocok bana tu. Jadi lah, Mak. Iyo. Jadi, dek lah kito kokoh di siko, Mak. Tantu Baa namonyo, mancari ari nan sari, malam nan samalam. Nasi putiah ka dikuniangan, tungku ka diasak ka halaman. Iya. Ah, itulah, Mak. Ibaraik apo, Mak? Ibaraik sabuang bajuaro, ibaraik bakapa bajuru mudi, ibaraik baralek bajuru janang. Ah, dek mamak urang nan tahu, arif bijaksano, ah, itulah kami gambaran kini, dakek niniak mamak kami. Ah, sampai, Bro Mudo? Sampai, Mak. Rupo, Bro Mudo, rusak hati manusia ini, gimana mau tunggu, banyak istilah sekali. Iya. Kini, kan lah dapek sini tujuah dunsanak kamanakan kito. Tantu dicari ari nan sari, malam nan samalam. Iyo, Mak. Kok ari nan baiak, kutiko nan elok. Iyo. Ah, dek kami sagalo niniak mamak, Bro Mudo. Kok maninjau, alam maninggi, lapuang maninjau. Iyo. Jadi, dek Pak RT, Pak RT siko, Pak RW, silo dulu, Bro Mudo. Kalau memang lai indak ado itu halangan, ya. Halangan, kito sajo peka lai. Ah, sakian dulu, Bro Mudo. Sampai, Mak. Lah. Jadilah, Mak. Baru pue kini, Mak. Dek ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Pak RT nak ado di bawah. RW ndak lah. Nyo Pak RT pai. Nak rumah. Awak tanyo di baka lah, yo. Kalau lah no ko, wak sese di siko lai. Yo, Adin. Iyo, Mak. Siko. Hah? Tapi itu Pesta tu lah, iyo, iyo, iyo. Alah. Alah, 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 belum, belum. Kalau lai indak ado bahalangan yang kito buek tadi tu, kito kadang kunci di kubangan. Alah, alah. Alah lah sapainyo. Tapi apak tu ado alah. Indak ado ari ko ah. Ari ko alah, lah setuju RT RW ko. Alah, alah. Alah, tadi lah ditanyo lah. Alah. Lah setuju RT RW ari ko. Alah. Alah, lah tu nyo. Tadi kan apak ikan rumah Pak RT. Itu tanyonyo kan punyo. Iko ado alangan di RT beko. Balampik, Wak. RT mano? Iyo, balampik, Wak. Ado lo alek nan lain beko. RT siko lah. RT mano ni? RT sabawah bari ni. Iyo, RT-nyo ado RT 9. Awak tiang. RT siko lah. RT nan rumah ko lah. Lah, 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 lanjuik belum, belum. Ah, jadilah, Mak. Baru pue dek silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Iyo. Kok buliah pintak jo pinto. Iyo. Pokok ado lo niniak taruang namonyo. Lah dari aku ari nan sari, malam nan samalam. Kok disapakaik kito nan basamo. Arinyo ari Sabtu, tanggal 21 Desember 2019. Ah, jam 11 sudah salasai. Ah, itu ari nan sari malam samalam dari tuan rumah. Ari Sabtu. Tanggal 21 Desember. Tanggal 21 Desember. Tanggal 21 Desember, berarti bulan 12. Bulan 12. Bulan 12. Kalau raso-raso e di niniak mamak lai taluang. Kalau memang lah kito sepakati itu, lai indak ado bahalangan di lingkungan tetangga siko, kito tetap aja itu, Bro Udo. Ah, itu mah, kito kokoh siko mah, ya. Ya. Alhamdulillah. Kandak lah buliah mintak. Kok maha bana ni, kok bako na, kok maha bana lah, salah. Kato gitu lo, Mak. Jadi. Murah, ya. Kalau sahari samalam, 2,5. Sahari samalam. Sahari sampai malam. Pemuda-pemudi setempat. panitia, sagalo kito yang hadir, nama nan masuak beko di dalam kapanitiaan, sagalo nan kito, ayo samo-samo kito hadiri. Insyaallah. Itu nan tingga tadi, apa? Jadi itu kalau mudo sampai ni dah. Cuma dek kami tu, dek sakali basobok, ka Pulau Mudo kan talo awak kami tu juga. Jadi, sagalo panitia, sagalo kito yang hadir, undangan kini, yang masuak nanti jadi panitia, tacatat namo kito. Kito, ya, insyaallah samo-samo kito hadiri. Alah siap. Alah siap. Sudah ni, Pak. Sudah, iyo, iyo. Ini dah, dah lah, cik. Jadi lah, Pak. Ya. Baru punyo kok bajalan lah tibo di bateh, kok balayia lah tibo di pulau. Iyolah. Baru punyo kini tantang rundiang kito di malam kini. Iya. Kito bateh tantang siko mah. Iya, lah. Alamat. Ya. Dek ambo, dek kami, sagalo niniak mamak ambo lah manyampaian. Adolah salamo kito baundiang. Kok ado salah di sini, atau samo-samo kito indak ado maaf, kito saran, kalau nan tahu, kalau mudo. Ah, iyo, Mak. Ambo pun model itu lo, Mak. Maklum lah, Mak. Kok umua baru satampuak jaguang, darah baru satampuak pinang. Ah, kok ado lo namo e, salah jo silik, kilaf jo kulapaik. Ah, samo-samo kito maaf yo, Mak. Ya, samo-samo kito saran aja lah yang tahu. Ah, iyo, Mak. Kalau mudo. Assalamualaikum. Terima kasih, Mak. Assalamualaikum. Ah, iyo, Mak. Disudahi dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.